Yo, Jacqueline, a presi de ya. Mi ben sa wani miti anga en. Folanga di mi e miti en. Mi ben sa wani taki anga yu. Fu yu sa luku Para Media Show, a sani a moo lobi te na te. Blessing. Goedenavond, goedenavond, goedenavond. A tapu, a tapu, a tapu, a tapu. Iedereen hier en ook thuis, a tapu. Tide mi de anga mi dingi, omdat yu seefi sabi a show ya, wi e holi en tumisi officieel. A yonku boi e du a sani, dus wi e du enke fa wi e du en. Gaansama e luku, pikinenge e luku, den moo pikinwan, beibi seefi e luku. Yu seefi sabi, a tapu. Iedereen, a tapu, den sama di de ya, fa a e go? Un de ya toch? Mi e si un bun, ma yu seefi sabi den faya fu den boi ya so. Te langa den e wani booko wan. Dus wi e fusutan. Ma mi de ya, mi nen na El Durando, mi si dya na enke fa yu sabi. Dan un de na en baka, a Paras Media Show. Èn a wan ya so na aflevering 6. Enke fa un gwenti, dan mi o gi un den toli, den nyunsu, den sani di pasa a afgelopen maand. Mi o bigin anga a eerste wan, a pasa tumsi langa. Ma enke fa un sabi, a president ben siki te a ben go a Cuba, hè. President siki te a go a Cuba. Ne, este ne, mi o leisi nyunsu taki a president siki baka te a go a Cuba baka. Ma now di mi go onderzoek a toli luku, ne mi si taki no. A wan lepel. A president á siki moo. Ma mi e bedoel, ya, kon fa un de ya, ala un abi feyanti, yu sabi, son leisi wi e wani wan, wi e wani wan, yu sabi toch, wi e wani, bijvoorbeeld, yu anga wan sama ná abi en so bun, yu sabi toch, dan yu e lobi a sama. Ma mi e bedoel, yu á wani fu a sama dodelijk direct toch. Yu á wani fu a sama dede direct, direct so. Winsi a mus dede, ma ná direct so, sidon, sidon. Yu sabi? Dus enke fa a president de ape, yu no kan go sikiifi wan bericht taki a man siki te, ne a man mu go a China baka. A ná China bia. Cuba. Kande den ben o moo deesi en go a China. Yu seefi sabi fa den sani de. Toch? Dus dan a pisi de, dan un neem den man kwalijk even taki den sikiifi a sani de fu president. Want wi si fa. A un president, o. A un president di ala un ya stem poti. A un president di un lobi sote. Na wi president di e meke wi e fii bun te un go a ini den wenki e go bai den sani. Na un president. Nownow te yu e go denki, yu e si taki a yu president, yu e fii trots. Wi president e meke mi e denki so switi. Ya toch, a un president, dus mi feni en erg taki den man taki so wan negatief sani fu a man. Dus a sani ya mu pasa moo a ini a systeem di wi e du ya. Dus wi, enke a Paras Media Show, wi e bali den. Wi á mu du en moo. A bun. Moo fa. Wan award show holi. Wan award show holi, dus den man holi award show. Gewoon den man holi a award show fu buuya a hii systeem. Taa sama á poi siibi a neti moo. Taa sama á sabi sama a den man moo. Taa sama á sabi sama a den frow moo. Artist á sabi sama a den fan moo. Fan á sabi sama, sowtu wan fu den artist ne en, sowtu wan baka, a disi, sowtu wan ne en baka. Wan show di den man organiseer. Bepaalde, mi luku bepaalde den artist, bepaalde a wini. Bepaalde a wini, den man e go sikiifi a Facebook taki, ya, efu yu ati krin, yu na wan winiman. Ei, ma a wan moeilijk, efu yu lasi a wan kan moeilijk sani yere. Lasi no switi yere. Lasi no switi. Dus mi e fusutan den man, yu sabi, taa man sikiifi dati, den moo, taa man fu mi, den man kii gi anga dringi bia. Ei, ma sani na moeilijk, hè? Den man e dringi bia. Sama kisi orde. Saide. Saide yu mu du den sortu sani na ape? Yu e broko a man. Tamara yu o de ape, yu aliki a man poku. A no bun. Yu sabi? Dus a award show ya, a sani ya mi denki, mi sabi efu Paras Media o du en of wan taa organisatie. O du wan award show tu. Un seefi o du wan award show. A yuu doo. Èn un nái gi sama di du moo bun sani of san. Ala den sama di e singi zomaar, wi e gi cadeau fu un taki pe. Un teke. Un seefi a sama tu. A zomaar wi e go pai a gaan someni moni a fretje. Un teke. Un teke ya so. Luku wan komkommer ya, teke. Luku, yu abi wi e paati dan zomaar. Yu si na a ston ya wi e paati, teke ston. A man tyari en ston, a man tyari en ston a Facebook taki ya man, big up. Mi kisi ston. A man a sama tu man, wi e paati, a sani nái eerlijk, yu sabi? Dus ala den systeem den mu seti. Dan san yu denki e pasa? had heel veel vragen vandaag voor een vriend van me die ook hier zou zijn. Maar hij zegt hij kan niet meer komen. Maar u de ya, dus we gaan verder. May I introduce to you de moo dansima fu hii goontapu. Den de ya so tide, èn den o gi wan spectaculair show. Are you ready? Not the big one, but the little ones. They are here. Young Bokudosu! Call the man with the bigi ana. Moi, je suis africain. L'Afrique, c'est chez moi. Afrique de fiers guerriers. Afrique de jolies femmes. Oh, Afrique. Afrique. Afrique, oh. Sing it, sing it. Rotation, à tourner les reins, rotation, à tourner les reins, rota, rota, rotation. À tourner les reins, rotation, à tourner les reins, rotation, à tourner les reins, rota, rota, rotation. Ro, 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 Amaras Media Show. Yes. Sorry, mi bali tan. Ja, en cameraman, dit is mijn DJ, DJ Mario. Efu yu abi wan furu yali, wan tow, wan dansi, anga, ma efu yu e uitvaart, uitvaart, mortuarium sani yu e du. Dus efu yu abi ala sani, yu kan kai DJ Mario fu a kon daai poku gi boi di uitvaart. Boi fele, ik kan o dede nooit. A den man e dede ke, den man ya makkelijk fu dede, ya sabi, ya man e kiri, ya sabi. So, dan nownow wi o teki wan pisi pe wi o abi den promo fu Paras Media. Daarvoor mi o kai go a fesi. Niemand anders dan a moo dikkable, valuable girl of Paras Media. Nage! Bigi anga bigi e luku a Paras Media Show. Ala sama e luku a Paras Media Show. A tapu den sama ya. So, oké, fu ala un ya sabi, mi a Nugget. Efu yu fii en bun, dan yu e poti ketchup. Mi tapu ya fu taigi yu san mi abi gi yu tide. Enke fa un sabi, a groep Gaandai kon nanga wan film a doo, den kai en Meidman deel 2. So dan mi wani unu luku a trailer fu a film ya so. Boi, ben bari yere. A gasteri. Boi, mi denki na mi. Boi, ma dya frow fu mi si ba skreki so, ma bia. Flashlight skowtu. A den wooko ya fiti tok. Te a fufuu man e lon gwe, da yu e leti faya gi en fu luku pe a mus lon gwe. Dede na yu e du nanga mi. Dede na yu e du nanga mi, yu e du nanga mi so. General. Oh, oh. Hey, the lady special. Hey. Ya, toch, useefi e si taki den man e pasa model, a ná mi e taki toch, man. Useefi e si toch, man. A goni toch? Ya, toch, na a goni, a goni. A bon, mi o tyai en go sori gi yu. Disi na echte wan, disi na Amerika wan. Te a wiri, mi o seni wan 20 gi. Bebe, kon nyan no. Mi taigi yu taki unu ala ben fuu. Ma fa, wooko e komoto, dan yu mu nyan tapu. Dati ben de a trailer fu a nyun film fu den boi fu Gaandai di o kon a doo. So enke fa un sabi, a peesi di un de ya so a ATM Mini Mall. Ya so yu e kon, efu yu e uwii fanya, yu e kon, yu e bee, den abi hii tu kapsalon ya. Yu enke manengee, efu yu ede yu wani pii en, yu e koti den sowtu sowtu model, den e pii en gi yu ya, den e koti en gi yu ya tu. Nyanyan geki, yu o pasa Toekomstweg numero 27. Yu e stop, yu e bai wan alisi anga sopropo, foo, bakafisi, kaikon, kriyoro, kukru. Ala sani di abi na a mall ya so. Yu si enke yu wagi tyobo, yu ben wani go a faawe, ofu yu o go luku wan uman fi yu, yu sabi a wagi tyobo, yu á wani go, yu e stop leti ya, yu e wasi en baka, dan yu go a baka pasi na a uman. Ala den peesi sowtu sowtu sani de, yu abi a ATM Mini Mall. So enke fa yu sabi, Paras Media, den film fu un nái kaba. Efu yu wani bai wan film, yu sabi, yu e contact ibiwan lid fu a groep. Yu wani promote wan sani fi yu na Paras Media Show. Yu e bel tapu a nummer 8561169. Èn dan yu o kisi a dikitoo, èn na ape ala san yu wani promote, yu man promote a ini a show. Disi ben de Nuggets. Enke fa un sabi, mi o gwe bika ketchup á de. A Paras Media Show. So, mi ben sabi. I denki mi á ben sabi? Mi sabi ai. Mi sabi taki di yu o meke wan sani mei, i wani poti a dei fu en dei. I wani meke sama si. Iseefi wani si. Baka 10 yali, baka 20 yali, winsi omen yali, i wani si en. Èn daarom meke Paras Media a ná gewoon wan vertaalorganisatie. Ma efu i abi wan sani, i wani film en, i sa bel den man ya so. Den man e film tow, den man e film concert, den e film preiki, den e film clip. Efu wan film yu o meke, den sa film en gi yu tu. Efu i fuu yali, ma ook tu efu a gewoon wan documentaire i wani meke, abaa i libi, abaa wan sani di yu e du, a ya de. Winsi san i wani poti a banti tapu fu DVD, i sa bel den man ya so, Paras Media. Efu i wani sabi moo, i sa bel na a nummer 8561169. Ete wan leisi, 8561169. Of yu e go na Facebook, Paras Media Organisatie Dongo, of Paras Media, dan yu e sende den wan bericht. Sete. Eye. Mi e si yu. A Paras Media Show. Sa! Dan u de nen. Nownow, seefi sabi, a pe lafo de na a pe piisii ede. Go doro, go doro, go doro. Ya, den seni na yu formulier zuiver. No, ma yuseefi sabi, en nyan lafu, wi tyai a pikin realiteit kon. Yuseefi sabi, a ná pikin, a realiteit. Sai, dus, en nyan systeem ya seefi, dan mi abi wan speciaal man di mi seni teke gi u. Fu u kai pe man komoto. Yuseefi sabi te yu yee pe man komoto, so yu e feele. Dus. Nee, ma a man komoto, a man komoto a bun peesi. Sabi. A man kon. So, i de boi. A man kon. Toch? En a man o seeka moi sani gi u, a man o singi gi u. En mi wani fu ala u support, ala u naki ana gi en. Want a man na a righteous a man e singi, en na a tuu leli a man o singi gi u tide. Yeah. A man kon. Yeah. Give it up for the one and only from anda. His name is Isaiah. Give it up for Isaiah. Abaras Media Show. Dati un leli. Lobi gi ibiwan sama di kon a ini Abaras Media Show tide. Mi nen na Isaiah. Enke fa un sabi, a man di e tyai a tuu leli a ini Saanan. Ehe. Big up Sipora. Ya man. En un taki kon un gi gaantangi na a moo hei wan, His Majesty. A wan di tyai wi doo. A wan di gi wi a libi. A wan di meke taki un mu waka anga leti. I sabi. En tide mi kon fu gi wan pikin tuu leli. A no furu, ma un tan volg mi. Mario. Iya. I sabi, i dede de wan sani san ná wan fu u no man fusutan. Ma soms yu e sidon dan yu e denki taki san na dede. Ma tide mi o gi wan pikin fini pisi fu dede. Ye man. Ye ya. Liki no, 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 oh. We kan dede, de kon dede fawe. Ma wi disi kon dan we fii leti ya. Bakande de kon dede farawe. Ma wi disi kon dan we fii leti ya. Bakande de kon dede fawe. Ma wi disi kon dan we fii leti ya. Bakande de kon dede farawe. Ma wi disi kon dan we fii leti ya. No gi wan toli fu mi ganda. Dati o fende dati a no de ya moo. Wan sonde mama ten ne mi opo kon. Den kai mi a telefon taki sani ná e go bun. I ganda di de ya ná e fii bun. A de na siki bende, i sabi fa a de. A di mi luku ne san i denki pasa. Dati yu o fende a no de ya moo. A dyaka ya mi miti fesi ne mi kon sabi. Taki dede de ya na wan gaan ogiman. Bakande dede kon dede fawe. Ma wi di fika dan we fii leti ya. Bakande dede kon dede farawe. Ma wi di fika dan we fii leti ya. Ya man, respect. I si fa u de a ini a libi ya. Mi lobi wi ala. Yu vertrouw mi langa. Ma now mi fende lobi kaba. Yu vertrouw mi langa. Ma Saanan, no gi a toli ya. Je was zo vrolijk in verleden tijd. We leven nu weer in een nieuwe tijd. Een tijd voor jou en een tijd voor mij. Blijf leren tot de dag van grijs. I miss granny and granddaddy. A di nyan di de mi teke tawa. A di mi lobi e so, de mi e gafa. Moi mofo lobi luku mi tyai ana. San yu wani, mi gi yu a lobi kaba. Moi mofo lobi luku mi tyai ana. San yu wani, mi gi yu a lobi kaba. A fii di yu sende gi mi. Puru mi lobi, mi kisi en kaba. A fii di yu sende gi mi eside. Pe mi no sabi efu mi o fii en bigi tide. Te i de kon na i te mi abi fu luku ete. Ma luku ya, mi fende taawan. A tyai lobi gi mi, tyai mi ati ya. E meke mi e gafa disi ya boi. Ya wani gi en na wan singi ya. Ma ala fasi, yo gafa disi. Ya man, respect. Yeah man. En wi o poti wan faya. Da tu leli. Basi en, basi en, basi en. Wan faya, tu faya, dii faya, gaan koko faya. Wan faya, Tu faya, dri faya, dan boko faya. Den e koli den man de, pull up. We fii mi. We fii mi. We fii mi. Come again. Over. Wan faya, tu faya, dri faya, dan boko faya. Wan faya, tu faya, dri faya, dan boko faya. Den e koli den man de, pikin na isi. Den gaanwan e taki ma den nái teke moo. Den e koli den man de, pikin na isi. Den gaanwan e leli ma den nái teke moo. Den e koli den man de, pikin na isi. Den gaanwan e taki ma den nái teke moo. Den e koli den man de, pikin na isi. Den gaanwan e bali ma den nái yee moo. Dati un leli, na wan nen san mi teke. Mi kon fu tyai a tuu gi den pikin a Saanan. Mi wani meki ala den pikin mu kon libi leti. Mi wani meki ala den pikin mu kon sabi Gadu. Den singi a toli ya fu den pikin mu yee. Den singi a toli ya fu den gaanwan mu yee. Mi wani taki anga den pikin fu mi a Saanan. Un seeka unseefi dan. Den e koli den man de, pikin na isi. Den gaanwan e taki ma den nái teke moo. Den e koli den man de, pikin na isi. Den gaanwan e soi ma den nái leli moo. Den e koli den man de, pikin na isi. Den gaanwan e taki ma den nái teke moo. Den e koli den man de, pikin na isi. Saanan wan yee na wan toli yu o kon gi. Toli di wi e taki a ini Saanan. Omen fu den taawan e bali kon na kondee. Den e bali kon na kondee anga Gadu a ede. Te den bali kon, dan den kon anga Gadu na ede. Te den pikin e taki, dan den nái lobi so. Den pikin fu Majesty, dati den nái wani yee. Den bali den pikin taki den mu kaba. A den taa poku baala fu mi, mi e taki taki den e koli den man de, pikin na isi. Den gaanwan e taki ma den nái teke moo. Den e koli den pikin. Ai, fire burn. Yeah man, èn mi wani meki a tuu leli mu pasa a ini Saanan. A beef, a beef tussen den artist baala fu mi, mi no lobi en. Èn den meki mi taki togetherness, unity. Yeah. Pull up, DJ Mario. Baras. A Baras Media Show. Gaantangi fu big man Isaiah, un naki wan naki ete, for the last time. Yeah, yeah. Yeah, man. So, èn now, un doro na a laatste pisi. A comedian fu a neti. Èn mi seefi sabi, mi seefi no o introduceren a man ya. A man ya international tumisi gi mi. Mi abi fu suku wan speciaal man fu introduceren a man. Calling for Tayawi! Yaya! Na mi yaya, Jackie Jackson, Black Cassius Clay, you say no. A man ini a leti, Commewijne, yo festival, wow! First time. Yeah, a na mi na comedian fu a neti, yeah. Mi doro pasa na ati, yeah. Ma a man, Joko na Besia, a man de na Yokohama. Ye, a man di abi dii sowtu wooko e du. A e wasi wagi. A e seri wagi. Plus, a e tyai gaan logo go ini gaga ne sikibe. Wan dei mi de a foto, ne mi si den skowtu dyompo saka wagi ini. Brap, brap, brap. Ne mi taki, ei. Mi á e fufuu, mi ke mi e bon moi. Di mi luku, mi á si a man fesi, a man fesi de a ini wan musu ini. Ne olo a ini mi si, ne mi taki mi sabi a boi ya. Mun dede kon na a boi ya so gi a comedy show, mi e go taigi en basi. Èn a man de ya. Èn a man di o meke un lafu. Te a doo tuutuu, a tyai tuutuu, ma nownow a doo a lafu pisi, a o lafu. Dus, a man de, a nái tyai enseefi bun. A man de oli wakti gi wan man. Da te i go a Itali de, da na soso mongi. Fa den kari den sani de fu a tapu anda? Ya, fi i sutu wan kisi oto. Da a boi tapu na ape anga en gaan koni. A boi di mi anga Durando, a toli mi anga Durando lafu tu fa u pii. O ben sabi taki so a man tof. I pisi e kii mi. Ei, shit, sorry. Ei, na ole mo na a pisi basi, basi. Dus dan mi o kai a man kon nownow de. A boi di mi o kai kon. Wan mu luku en langa ye. Bika Sipora lobi man lefa ala. Anga si dan gaw gaw den wan lifu. Wan dei kisi a sa taki mi tan banya dungu ini. Nyan so wan man e eksera e kon. Sida. Nyan bali, ei. Oh, waarom? Spreek met man nou. Hey. Ne a man taki, ne a ten de mi tapu. A ten di a sa taki a ruit fu a man e saka. A du dyape, no sama opo, no sama na e pasa, e pasa. Ne a opo a baka ruit. Ne a taki para yu. Yu e para na yu wisi, yu wai besi yu. Na. Ala dati para stop a sabi. A so a man na wan hei wagi, dati a sipora, wan hei bus. A si wan rastaman, a sabi sama fu na toto rastaman, wan rasta. A e stop rastaman a pasi, dati a didon. Kale Flexi! Mario, Dyuku Flexi! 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 I tyai go ne ya. Flexi a ini a lai. Ya man kon ya again to, i sabi to. Mi sabi taki den sama á sabi mi, i sabi. Den sama, fu sama e si mi, ma na mi den e kai Flexi. I sabi to. A tori san mi wani bigin anga en, dus wan mi lafu tumisi. Dus i sabi wan man ben mus pai wan tra man to. Ma dan i bereken den man de anga dyugudyugu. Den man e ligeri, ligeri, taki, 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 taki. Ma dan now i sabi san kon so, dan a tra man aksi a tra man taki: Arki no, san yu o du, i no o gi mi a moni? A man taki: I sabi san mi o du? Mi o klari misrefi, dan i kan kon teki en dape. Ma a man ete a man hari a wapen. Dan a man klari ensrefi, dan a tra man snapu dape, dan a man bereken taki a sani disi no o wroko. Mi e go teki en dati sei. Dan a man dati hari en wapen tu. Dan a man klari ensrefi. Ma dan wan tra man ben snapu a sei. Dan a man bereken taki: Mi o go luku a feti fu den man dya, want a sani disi a wantu dati sei. Dan a man hari en wapen. Blam! Dan a man klari ensrefi. Mi á ben teki item gi unu, dan mi o tapu fu a neti, i sabi, want san switi, a no e langa. Efu a langa, dan a no e switi moro. I sabi to? I sabi? Dus i mus bereken taki wan man, a man boi go a gowtu busi. To? Dan a man ete a man go a busi, a man kon. I sabi te i go a busi, te i tan kande wan mun, tu mun, dan a wiri fi yu e kon bigi. Dan i mus bereken taki a boi kon, dan a boi klopu a doro. Bab, bab, bab. Dan a p'pa taki: Suma de dape? San e psa? San e psa dape? Suma de dape? Dan arki no, arki a man. Pa, na mi, King Selassie, Rastafari, King Lion of Judah. So rasta. Dan a p'pa taki: Ma dan wakti. So furu sma, ai, arki no, a oso fu mi no bigi go, mi no abi so furu presi gi so many man yere. Arki no, mi abi wan kampu a bakasei dape. Go dape, dan i luku fa yu anga den man fi yu o sribi. I sabi to, dan a man go. Ma dan mamanten, dan a man kon baka, arki a man no. Pa, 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 fa. Dan a man taki: Ma fa waka, fa anga den man fi yu, san yu anga den ben kon? Arki a man no. Pa, na mi wan de so. Na mama taki esde i kon i kai so furu man, King Selassie, Rastafari, ya, ya, disi anga dati. Ma dan arki a man. Pa no, i sabi, fa mi go ini a busi, dan a wiri kon, dan mi kenki a nen tu, dan mi e tyari den nen, arki a pa no boi, te yu e kon tra leisi taki bun yere. Hori en tapu, laste item fu a neti. I sabi, efu pikinnengre de ini a presi, eigenlijk mi no mag taki disi, hè. Pikinnengre no de, a soso bigisma toch. Oké, dan mi o gi a wan disi. Want i sabi, te yu e du a sani dati, yu no mu e gi tumsi geluid. Yu e begrijp toch? Want yu abi verschillende, i sabi. Ma dan yu bereken wan man nanga a sma fu en. Bereken te den man de tapu wroko. Dan altijd a man de tapu 99%, dan a man e gi wan geluid. Dan a sma kan aksi a man taki: Ei, ma san na a geluid san yu e gi, yongu? Want ala leisi yu de tapu 99, mi e yere wan geluid. Arki a man no. Tra leisi mi no o gi a geluid dati moro. Ma dan a man e denki, wan tra dei den don baka, dan a e bereken. A man de tapu 99, dan a man e gi a geluid baka, dan a sma taki: Ma wakti, san e psa? Arki a man no. Mi ben taki mi no o bari moro toch, mi ben taki mi no o bari moro, ma san a man e du dape? Na bari a e bari toch, dus mi no wani taki furu. Disi na a sma fu a dei. Thank you so much. Abaras Media Show. Un naki wan naki Flexi, naki wan naki Flexi. Ya man. Big up Flexi. Seefi sabi. A den opkomende comedianten fu a Paras Media Systeem. Èn na wan sketch un si. Moo fu de fu kon. Seefi sabi. Dati ben de a Paras Media Show fu a pisi fu a TV. Bigi nanga bigi e luku a Paras Media Show. Ala gaansama e luku a Paras Media Show. Di pe i de a Paras Media Show. A winsi pe i de e luku a Paras Media Show. Meisje nanga boi e luku a Paras Media Show. Den meisje nanga boi e luku a Paras Media Show. Fosi fu go a Paras Media Show. Paras Media Show. Yo, yo. A Paras Media Show. A Paras Media Show. Yu kon nanga mi, ai, yu kon nanga mi, go luku a show. Yu kon nanga mi, yu kon nanga mi. Okay, I'm Shelly K, baby. Ya mu de go fi kan yu gi den bad boy de. Ya mu luku fa mi. Push a man, go pene, me tell you go to another baby. Paras Media Show. Hey. Paras